Es mich. Hey, so guet sind wir hüt wieder da. Aa wenn wir halt im Fernseh sind, macht nüt. Hüt do ane isch e chli gsi. Es het nämli mega gregnet vom Himmel oben abe. Mal luege, wie's der Lola geht. Lola! Oh. Die het sich mega eingekuschelet. Lola, komm, d'Kinder sind da. Nein, es isch chalt und grusig und nass. Ja, chalt und grusig und nass. Muss gleich rauskommen. Man muss jeden Tag voraus. Das müssen die Kinder auch, gell, Kinder? Es isch grusig und nass und chalt. Komm jetzt, mach nicht so ein Theater. Du hast ein schönes Schäfli-Fell. Nein, ich will nicht. Will nicht. Komm jetzt, Lola. Ah, was machst denn du? Da, die Wiese. Ah, was hast denn du gemacht? Du hast alles da reingenommen. Hei, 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 hei. So schlimm ist es. Lola, jetzt einmal. Es isch chalt, grusig und nass. Das macht nichts, du kannst den Kindern trotzdem Hallo sagen. Oh, Entschuldigung. Hallo Kinder. Oh, Entschuldigung, dass ich so blöd tue han. Aber Lola, du weißt ja das mit dem Regen, oder? Was weiss ich? Ja, es braucht Regen, damit zum Beispiel Blümchen etwas zu trinken haben oder auch Bäume. Oder auch wenn du draussen bist und nasses Gras isst, kannst du auch trinken. Ah ja, das stimmt. Dann soll ich nicht so blöd tun. Aber was machst denn du, wenn du vorausgehst? Du meinst, dass ich nicht nass werde? Ja, genau. Du hast nämlich auch nicht so gern nass. Das stimmt, das habe ich wirklich auch nicht so gern. Ich habe etwas dabei. Was? Musst mal schauen. Oh, das ist aber schön. Was ist das? Das ist ein Regenschirm, Lola. Jetzt musst du mir helfen auftun. Kannst du mal da unten heben? Ja, gut heben mit deiner Schnauze. Aufmachen. Guck mal. Oh, so ist es schön. So würde ich auch rausgehen nächstes Mal. Lola, ich habe eine Idee. Es kommt mir nämlich gerade etwas in den Sinn. Gott hat gesagt, wenn wir ganz nah bei ihm sind, ist es so, wie wenn wir bei ihm unter einem Schirm sind. Dann sind wir geborgen. Dann geht es uns gut, dann ist es trocken und schön und warm. Ist das so? Und da hat Gott versprochen. Er hat gesagt, wenn ihr bei mir seid, ist es, wie wenn ihr in einem Sturm, im Regen, unter einem Schirm seid. Ich gebe euch Nähe. Ich tue euch beschützen. Aha. Es gibt sogar ein Lied dazu. Du hast es sicher auch schon gehört. Sicher? Mhm, musst mal durchspitzen. Es heisst: Unter dem Schirm vom Höchsten, da bin ich geborgen, Tag und Nacht. Unter dem Schirm vom Höchsten, da bin ich geborgen, Tag und Nacht. Oh ja. Dann kann ich Gott gleich Danke sagen für den Regen. Ich höre schon. Danke Gott, dass es du auch regnen lässt zwischendrin. Und Entschuldigung, habe ich so einen Lärm gemacht. Das macht nichts, Lola. Gott weiss doch da, dass wir das nicht so gern haben. Aber er weiss auch, dass es nötig ist für die Natur. Und darum lässt er's regnen. Okay, können wir spazieren mit dem Schirm? Das können wir, aber sagst den Kindern auch Tschüss. Ciao, Kinder. Ich gehe jetzt spazieren mit dem Schirm. Aber hebst du Franzi? Ich hebe ihn für dich. Okay. Also tschüss, Kinder. Wir gehen jetzt spazieren.